fel fi. Does gen I ddim ateb i'r cwestiwn hwnnw. Pam mae cyfrifiaduron yn gwybod yr ateb I bopeth? Byddai angen I fi chwilio drwy nodiadau meddygon pob claf yng Nghymru. Byddai'n cymryd amser hir iawn. Pam? Mae nodiadau cleifion yn cynnwys llawer o destun ac weithiau mae gwahanol eiriau am yr un peth. Pam? Mae gwahanol bobl yn ysgrifennu gwahanol bethau. Mae gan pwythau a gwniad bryw yr un ystyr mewn ffordd. Byddai'n cymryd amser hir iawn I chwilio drwyddynt. Beth? Mae'n anodd chwilio am bob term posibl. Pe bai termau clinigol SNOMED yn cael eu defnyddio mewn nodiadau cleifion, byddwn yn gallu chwilio'n gynt. Beth yw SNOMED? Snow yw eira, pan fydd anwedd dŵr yn yr aer yn rhewyd cyn I fodroen ddŵr. Nid snow, SNOMED. Beth yw SNOMED? SNOMED yw'r eirfa termau meddygol glinigol wedi'u systemu. Geirfa, system, meddygol, termau clinigol. Bron yna, cofia fod defnyddio SNOMED ac T yn golygu y byddaf yn gallu ateb dy gwestiynau di yn y dyfodol.